Feria quinta, infra ebdomadam secundam pasque Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum, eces lexio sancti Evangeli, secundum Ioanem. In illo tempore dixit Iesus Nicodemo, cui de sursum venit, supra omnes est, cui es de terra, de terra est et de terra loquitur, cui de celo venit, supra omnes est, et quod vidit et audivit hoc testatur et testimonium eius nemo accipit Quia accipit eius testimonium signavit qui ad deus verax est quem enim nisi deus verba dei loquitur non enim ad mensuram dat spiritum pater diligit filium et omnia dedit in manu eius qui credit in filium habet vitam aeternam qui autem incredulus est filio, non videbit vitam, sed irade imanet supereum. Verbum Domini El que viene de lo alto está por encima de todos. El que es de la tierra es de la tierra y habla de la tierra. El que viene del cielo está por encima de todos. De lo que ha visto y ha oído da testimonio y nadie acepta su testimonio. El que acepta su testimonio certifica la veracidad de Dios. El que Dios envió habla las palabras de Dios porque no da el Espíritu con medida. El Padre ama al Hijo y todo lo ha puesto en su mano. El que cree en el Hijo posee la vida eterna. El que no cree al Hijo no verá la vida, sino que la ira de Dios pesa sobre él. Palabra del Señor. ho anothen erchomenos epano panton estin ho on ektes ges ektes ges estin kai ektes ges la lei ho ectu uranu erchomenos epano panton estin ho geora ken kai ekusen touto martyrei, kai ten marturia na outou ou lambanei ho labon outou ten marturian esfragisen fragisen hoti ho theos alethes estin. Hongar apesteilen ho theos ta remata tu theu lei. Ugar ek metru dido sin to Ho pater agapaton huion, kai panta dedoken en te heiri autu. Ho pisteuon eis ton huion, e heitzoen aionion. Hode apeithon to huio, u kopse taitzoen, Alge orge tu Theu menei epauton. Chologos tu Curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.